Oke sobat milenial, balik lagi di channel Millennials yang akan membahas informasi yang menarik dan inovatif untuk kalian semua. Oke, kalian pernah tahu atau pernah dengar nggak sih orang yang tidur itu melakukan mendengkur, atau istilah pakai nama adalah ngorok. Jadi di sini gue bakal ngebahas kira-kira berasal dari mana sih suara dengkuran itu atau suara ngorok itu. Kira-kira ada kaitannya nggak sih dengan masalah kesehatan pada tubuhnya itu? Oke, jadi langsung saja. Mendengkur atau ngorok itu terjadi dengan adanya vibrasi pada jaringan-jaringan saluran pernapasan kita, terutama saat kita tidur, yaitu saat kita menghembuskan nafas dari luar atau dari udara ke dalam tubuh kita, maupun sebaliknya dari dalam tubuh kita keluar. Jadi mendengkur itu lebih banyak terjadi terhadap pria-pria yang sudah dewasa. Bahkan ada beberapa orang yang mengatakan bahwa orang yang tidurnya ngorok itu atau mendengkur ketika melakukan aktivitasnya di siang hari atau saat dia berkegiatan, itu kegiatannya sangat capek, sehingga pada saat tidur saluran pernapasannya tidak teratur dan akhirnya menimbulkan suara dengkuran itu atau suara ngorok itu. Menurut beberapa ahli pada Harvard University Amerika Serikat, ada istilah namanya sleep apnea, yaitu yang sangat berkaitan, mendengkur itu kaitannya dengan penyakit kolesterol. Bahkan beberapa peneliti juga mengatakan bahwa orang yang melakukan mendengkur itu memiliki masalah pada kesehatan berat badannya, atau orang-orang yang memiliki penyakit obesitas. So sebenarnya nggak ada masalahnya sih kalian sudah mendengkur atau ngorok itu. Yang mungkin masalahnya orang yang ada di sekitar Anda merasa terganggu dengan suara dengkuran Anda, apalagi yang mendengkurnya itu sangat kencang dan ritmenya itu sangat bercepatan sehingga mengganggu orang di sekitarnya saat mau tertidur. Ya, tetapi alangkah baiknya kita sebagai manusia selalu menjaga kesehatan dalam tubuh kita, jaga pola makan kita, sehingga kita memiliki tubuh yang sehat dan bugar dan tidak ada penyakit di dalam tubuh kita. So itu aja info dari gua. Semoga info dari gua ini bermanfaat untuk kalian semua. Don't forget millennials, jadilah generasi milenial yang cerdas. Open your mind and see the world. Terima kasih. Dadah.